Da'yietv Bide oc, da'yietv zaang 13 yiemc taux 16 yiemc oc. Da'yietv Bide da'yietv zaang 13 yiemc taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh, yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Bun mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih ndorm aengx duqv juangc jienv yiem Ziouv nyei singx dinc ceng Ziouv Tin-Hungh. Yaac ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv tengx yie haih gorngv duqv mengh baeqc, bun zueiz nyei mienh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv horpc Ziouv nyei waac oc. Bun yie mbuo yietc zungv haih duqv hlo yiem Ziouv nyei waac. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo buatc yiem naaiv douc Ging-Sou fai naaiv zaang Ging-Sou biux mengh mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, mbuo oix zuqc maaih gunv goux nyei jauv. Yiem naaiv deix biei yiemc Ging-Sou njaaux mbuo taux biei nyungc jauv. Da'yietv nyungc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux heuc oix zuqc liuc leiz ziangx. Da'nyeic nyungc ninh mbuox mbuo gorngv oix zuqc gunv jienv ganh, maiv dungx ei, da'faam nyungc gorngv maiv dungx ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Da'feix nyungc gorngv, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv oix zuqc cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv. Naaiv norm dorngx naaic benx jienv nyei jauv oc. Se gorngv bun mbuo jangx taux mbuo nyei biauv zong fai mbuo nyei jaa-dingh, nyungc-nyungc naaic se gorngv mbuo hlaax baav nyieqc mv fai yietc norm leiz-baaix fai, se gorngv mbuo mv puotv ndau, mbuo mv zoux haaix nyungc, mbuo hnamv daaih mbuo nyei biauv ndongc haaix kuh mangc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix ziangh hoc maaih la'fapv, maaih deix mbuo nyanc ga'naaiv lo haaix guaih forqv tin forqv deic nyei, mbuo nyei don lo haaix, mbuo nyei eix lo haaix, naaic hietv daaih maiv maaih yietc nyeic oc. Liuz se gorngv zoux mingh zoux daaih zanc naaic mbuo maiv dorngx zueiz maiv dorngx yiem, maaih deix mbuo maaih wuov nyungc eix-ndaauv oc. Liuz mbuo lauh deix mv dimc mv fioux nor, hnangv haaix nor nyauc nzengc. Maaih ziex nyungc se gorngv mbuo oix mbuo nyei biauv sung, oix kuh mangc, mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc mbenc oc, oix zuqc fioux. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc liuc leiz. Liuc leiz naaic yiem ganh norm dorngx Ging-Sou ninh hnangv nor porv mengh mbuox mbuo oc. Mbuo buatc taux Lomaa Sou 12 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc, mbuo mangc wuov dongh yie gueqv jienv ga'ndiev wuov deix. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor liuc leiz. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Se gorngv mbuo liuc leiz mbuo nyei biauv naaic, mbuo hietv sung mbenc sung, mbuo fioux njang oc. Mv baac mbuo liuc leiz mbuo nyei nqorngv-famv, liuc leiz mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih hnangv mbuo fioux mbuo nyei ndau nor. Mv baac mbuo hnangv haaix nor zoux? Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh nyei jauv se eix leiz se hnangv mbuo lorz mbuo nyei ga'naaiv hietv longx. Dongh haaix nyungc yiem haaix mbuo zuqc dorh mingh hietv wuov. Ninh nyei eix leiz se mbuo dorh mbuo nyei maengc hietv jienv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc oc. bun Tin-Hungh ziux goux, bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo, bun Tin-Hungh mbenc mbuo nyei sic, bun Tin-Hungh fioux mbuo. Jiex mingh wuov nqaatc ninh hnangv nor gorngv da'nyeic yiemc aqv. Mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh liuz aqv, hnangv nor, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc maiv dungx ei baamh mienh zoux nyei sic. Mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo benx Yesu nyei mienh, ih hnoi mbuo fungx mbuo nyei maengc bun liuz Tin-Hungh aqv. Liuz mbuo mv haih ei jienv wuov baamh gen mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei jauv, dongh maiv horpc nyei jauv, zoux maiv cing-nzengc nyei jauv. Ging-Sou mbuox mbuo heuc mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh zoux nyei. Hnangv naaic cingx daaih yiem Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc naaiv hnangv naaic gorngv, ninh gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, heuc mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac mbuo oix zuqc zoux hnyouv naaiv, ninh gorngv oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mbuo mv zeiz bun Tin-Hungh goiv deix baav zoux deix baav hnangv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, fioux nzengc. Hnangv naaic liuz ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv wuov siang-nyungc zeiv. Ging-Sou ninh mengh mengh nyei gorngv, hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Se gorngv mbuo mv bun nzengc Tin-Hungh, mv zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mv hiuv duqv dongh wuov haaix nyungc Tin-Hungh mbenc bun mbuo dongh wuov horpc nyei jauv, mbuo mv hiuv. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, longx nyei jauv mbenc bun mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh, liuz mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo liuc leiz mbuo nyei maengc naaic hnangv naaic, zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc, goiv yienc tiuv mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz da'nyeic naaiv dauh gorngv taux heuc gunv jienv ganh orqc. Mbuo doqc Bide Sou ninh gorngv, oix zuqc gunv jienv ganh. Gunv ganh nyei eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Yiem naaiv Cong-Mengh Sou da'4 zaang 27 yiemc gorngv, heuc maiv dungx pien mingh zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo buatc taux doix-dangc nyei jauv se maiv mingh pien Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo zoux nyei jauv, mbuo ei jienv yietc mou yietc setv dongh Tin-Hungh gorngv nyei jauv zoux, maiv camv yaac maiv zoqc. Se hnangv mienh yangh hlang nor. Mienh yangh hlang nyei mienh naaic, janx yangh hlang nyei mienh naaic, ninh mbuo maiv haih pien haaix bung. Se gorngv ninh mbuo pien nor, ninh mbuo ziouc ndortv njiec, ninh mbuo ziouc zuqc daic aqv. Hnangv naaic mbuo oix maaih maengc doix-dangc fai oix benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo maiv haih pien mingh haaix bung, maiv haih pien mingh zaaix mingh mbiaauc. Se gorngv mbuo pien nor, mbuo daaih mingh dorngc Tin-Hungh nyei mouz deic, ndortv njiec zuiz aqv. Hnangv nor mbuo buatc Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, mbuo maiv haih pien mingh haaix. Mbuo maiv haih gan dongh wuov baamh mienh zoux nyei jauv, baamh mienh hnyouv oix nyei sic. Hnangv nor Lomaa Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, baamh mienh zoux sic mv horpc Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zuotc. Se gorngv mbuo zuotc naaic mbuo pien Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gan naaic mbuo zoux naaic mbuo pien Tin-Hungh nyei waac. Mbuo pien Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo ndortv njiec zuiz, hoic mbuo nyei maengc. Nor bun mbuo buatc taux norm fangx naaic mbuo mv haih pien Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix yiem horpc Tin-Hungh, oix maaih doix-dangc nyei maengc, oix maaih njien-youh, oix maaih orn-lorqc, oix maaih baengh orn, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'nyeic, Cuotv I^yipv Sou 23 zaang da'2 yiemc gorngv, heuc maiv dungx gan mienh camv zoux waaic sic. Ni, heuc maiv dungx gan mienh camv zoux waaic sic. Ninh gorngv, gorngv sic nyei ziangh hoc maiv dungx gan mienh camv zoux jaav zorng-zengx, bun baengh fim nyei leiz pien. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh hnangv haaix nor, zoux jaav, zoux maiv zien, zoux maiv zingx, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv benx, zoux waaic nyei jauv. Mbuo gan ninh mbuo, naaic mbuo mingh pien, mingh pien Tin-Hungh nyei zien leiz. Mingh pien Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo ziouc ndortv njiec zuiz. Sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac zoux jauv dorh mbuo. Haaix zanc mbuo cuotv, mbuo jangx duqv jiex daaih wuov norm leiz-baaix orqc, duqv nqaeqv i norm leiz-baaix yie daaih caux meih mbuo zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix horqc wuov yie gorngv jiex orqc. Mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc dingc zuiz. Mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei waac, mbuo ganh zuqc kouv. Hnangv naaic Ye^le^mi Sou orqc, jiex mingh da'faam wuov norm, ninh gorngv, Ye^le^mi Sou da'3 zaang 21 yiemc gorngv, yiem naaiv yie doqc dongh betv jienv wuov deix wuov, ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo yangh pien leih zien jauv, la'kuqv Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh naaic, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, maiv dungx mingh pien. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh pien zaangc hitv guaiv mienv, zaangc ganh nyungc zienh. Liuz hnangv haaix nor, Tin-Hungh qiex jiez haic, Tin-Hungh guangc ninh mbuo, bun ganh fingx mienh daaih mborqv ninh mbuo, daaih hoic ninh mbuo, daaih zeix ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zoux nouh zoux gauv. Liuz hnangv nor, ninh mbuo nyei fun-faqv, ninh mbuo fu'jueiv naaic maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, nyiemv lorz Tin-Hungh, kouv daaih nyei ziangh hoc cingx daaih jangx taux Tin-Hungh. Aeqv, Tin-Hungh bun Ye^le^mi mingh douc naaiv deix waac bun ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo mingh pien Ziouv nyei leiz cingx daaih zuqc kouv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv oix mingh pien naaic, mbuo oix zuqc gunv goux mbuo nyei maengc. Mbuo gunv goux mbuo nyei maengc maaih doix-dangc hnangv haaix nor gunv goux nyei jauv oix zuqc yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo gan Tin-Hungh nyei zien leiz se hnangv mbuo niouv cie fai koi cie nor. Mbuo dauh dauh mienh niouv cie nyei mienh fai koi cie nyei mienh, niouv lutv nyei mienh, mbuo mv haih bungx mbuo nyei m'zing pien haaix bung. Se gorngv mbuo mangc naaiv mangc wuov nor, mbuo ziangh bungx lorqc mueic mbuo nyei jauv, mbuo la'kuqv mi'aqv nor, mbuo ziouc bieqc lomc aqv. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc ging jienv hnyouv mingh zaqc nyei orqc, zangv longx nyei. Liuz mbuo nyei cie cingx daaih mv haih cuotv jauv-hlen, mv haih bieqc lomc. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo zoux da'ix orqc, Mbuo zoux maengh ndaengv oc. Liuz mbuo mv faix fim nor hnangv nor, aav dangh mbuo nyei cie zinh naaic ziangh haaix cuotv jauv-hlen mi'aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, oix zuqc maaih gunv goux nyei jauv. Se gorngv mv maaih gunv goux nyei jauv, mbuo haih pien Tin-Hungh nyei waac, haih ndortv njiec yiem zuiz. Lengc jeiv nyei mbuo yiem Meiv-Guoqv deic-bung naaiv maaih ziex nyungc waaic sic. Mbuo liemh lorz mv duqv haaix norm dorngx mangc. Se gorngv meih oix mangc TV, mangc dangh Janx gorngv news yaac mangc dangh naaic maiv zeiz news aqv, cuotv oc aqv. Longc computer nyei mienh yaac daaih mangc dangh naaiv daaih cuotv ziex nyungc pop up daaih, waaic nyei jauv cuotv aqv. Maaih ndau wuov newspaper oc, naaiv se pim yaac fih hnangv nyei, meih mangc daaih maaih longx maaih waaic zorpc nzoih. Mv maaih haaix norm dorngx gorngv mv maaih waaic nyei jauv naaic, mv maaih. Meih mingh ndaav laangh horngc yaac daaih maaih waaic nyei jauv gan jauv. Hnangv naaic Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix maaih cing-nzengc nyei maengc. Mbuo zuqc maaih gunv goux, zuqc maaih zaangv. Mbuo hiuv duqv yiem mbuo nyei seix zaangc naaiv, mbuo nyei society naaiv, maaih leih auv leih nqox, maaih hienx nyei jauv camv gauh zoux haaix nyungc? Weic mienh ei ganh nyei hnyouv zoux, mv maaih gunv goux nyei jauv. Liuz cingx daaih ndortv njiec yiem zuiz, maaih mv deix sic cuotv. Da'yietv Bide da'feix zaang da'cietv yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv heuc oix zuqc gunv jienv ganh yaac ging jienv hnyouv daux gaux. Se gorngv mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh yaac ging jienv hnyouv daux gaux. Mbuo daux gaux nyei jauv se tengx mbuo haih hingh zuiz, haih hingh waaic sic. Daux gaux tov Tin-Hungh beu mbuo. Mbuo haaix zanc oix cuotv jauv oix mingh haaix, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh beu goux mbuo. Mbuo Giduc mienh nyei mborqv jaax nyei jauv-muotc se benx daux gaux. Daux gaux nyei jauv naaic, Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo dauh dauh. Da'faanh haih gorngv waac nyei mienh dauh dauh haih daux gaux. Daux gaux, Tin-Hungh tengx mbuo beu jienv mbuo. Dongh la'kuqv maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac daux gaux nyei jauv naaic maiv haih bungx ndortv. Hnangv nor mbuo buatc Bide Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc ging hnyouv daux gaux. Cuotv liuz naaiv, aengx yiem da'yietv Bide da'faam zaang da'ziepc wuov yiemc ninh yaac fih hnangv nyei gorngv, heuc mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc gunv jienv mbietc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih. Mbietc caux nzuih nyei jauv naaic haih bun mbuo baamz zuiz yiem mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo mv gunv naaic hnangv nor, gorngv waac camv, maiv lamh longc, zitc zuiz mienh, dorngc mienh. Laaix mbietc nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc dingc zuiz. Laaix nzuih nyei jauv mbuo mv gunv mbuo nyei nzuih baengx, mv gunv mbietc, maaih sic caux doic mv njiec. Hnangv naaiv Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo oix maaih doix-dangc nyei jauv, yietc nyungc jauv naaic mbuo oix zuqc gunv. Gunv mbuo nyei buonv-sin, gunv mbuo nyei nzuih, gunv mbuo nyei mbietc. Mv deix yietc zungv haih tengx, haih dorh mbuo zoux zuiz, haih tengx mbuo fai mingh dorngc jauv, dorh mbuo mingh dorngc jauv. Liuz yiem jiex mingh da'luoqc wuov, yiem Se^faa^yaa da'faam zaang da'feix yiemc gorngv taux zingh nyei mienh, zingh nyei douc waac mienh bungx waac-maux, maiv ziepc zuoqv zoux. Zingh nyei sai mienh bun cing-nzengc nyei ga'naaiv maaih uix, Ninh mbuo zoux pien Tin-Hungh nyei leiz-latc ni. Haaix zanc mienh pien Tin-Hungh nyei leiz-latc, maaih sic maaih waaic nyei jauv cuotv. Haaix gitv lungh ndiev, haaix dauh mienh, haaix buonc mienh, haaix guanh mienh, da'faanh pien Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz aqv. Maaih uix nyei eix leiz se zoux laih hlopv, zoux mv cing-nzengc, zoux waaic sic. Se gorngv gorngv zaqc waac nor lorqc nor, mbuo pou-tong mienh naaic, da'faanh mbuo nyei orv naaic, ndortv liuz ndau nor, hnangv nor, guoqv nie guoqv la'fapv nzengc. Aeqv, mbuo gorngv naaic laih hlopv mi'aqv. Zeiz hnangv, mbuo mv haih nyanc aqv, mv benx nyanc aqv. Nzaaux yaac mv ndutv aqv. Maaih deix haih nzaaux duqv nyanc nyei. Mv baac gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, se gorngv mbuo yietv zoux waaic sic, yietv bun zuiz daaih guoqv zuqc, benx laih hlopv nyei mienh, benx maaih uix nyei mienh bun Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mv cing-nzengc nor, bun Tin-Hungh maaih uix. Benx maaih uix nyei mienh, benx laih hlopv nyei mienh bun Tin-Hungh. Mv deix mienh naaiv hnangv haaix nor, ninh mbuo mingh pien, ninh mbuo zoux maux, ninh mbuo ceng ganh, taaih ganh, bungx waac-maux, maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh mbuo sienx ninh mbuo gauh hiuv Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx ninh mbuo maiv zuqc muangx Tin-Hungh, ei mbuo nyei hnyouv zoux, liuz mingh pien Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz benx mienh waaic mienh, benx laih hlopv nyei mienh bun Tin-Hungh, benx maaih uix nyei mienh. Ninh mbuo dorh fongc horc nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh yaac laih hlopv, zorqv nyungc zeiv oc. Beiv hnangv ih zanc mbuo maaic yongh in, maaic nduangv duqv nyei nyaanh. Beiv hnangv mbuo mingh ndouv zinh duqv nyei nyaanh, benx maaih uix bun Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei fongc horc ga'naaiv maaih uix bun Tin-Hungh, maiv cing-nzengc. Dorh daaih taux Tin-Hungh nyei dorngx benx maaih uix laih hlopv. Ninh mbuo zoux nyei jauv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei ziec-dorngh maaih uix, weic maiv ziepc zuoqv, maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux laih hlopv jauv. Da'cietv nyungc, yiem Haa^mbaa^gukc 1 zaang da'4 yiemc gorngv, weic zuqc orqv mienh weih gormx kuv mienh, baengh fim nyei leiz ziouc pien mi'aqv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo dorh daaih beiv mangc ih zanc mbuo nyei society, mbuo mangc gaax. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, loz-hnoi hnamv Tin-Hungh nyei mienh liepc ceix daaih, Meiv Guoqv deic-bung benx kuh yiem kuh nyanc nyei deic-bung. Mv baac ih zanc mbuo nyei lungh ndiev naaiv, waaic sic buangv nzengc, laih hlopv nyei sic buangv. Mienh kungx zunc jienv laih hlopv nyei jauv mingh, zunc jienv waaic nyei, bouc zuiz. Mbuo nyei jien-fouv naaic bouc jienv zuiz mingh. Mbuo nyei senator, mbuo nyei representative, mbuo nyei president, yietc zungv bouc zuiz. Bun leiz gay, lesbian, dorng jaa. Zoux zaqc nyei mienh, mv kuv daix, mv kuv zorqv. Haaix dauh gorngv doqc mv deix laih hlopv nyei jauv, wuov dauh dorngc. Bun Tin-Hungh nyei leiz-latc pien, bun zien leiz mau. Hnangv naaic Giduc mienh benx haaix nyungc mienh? Giduc mienh oix zuqc souv jiex, weic zuqc Giduc mienh maiv ziepc zuoqv. Mbuo jangx duqv wuov zanc wuov Pub X wuov norm Ga'naaiv nyei orqc. Liuz Catholic tengx jienv nzaeng nqemh sienx Yesu nyei mienh, dongh wuov conservative nyei mienh, nqemh waaic haic. Oix bun leiz dongh wuov dongh saeng nyei mienh maaih leiz longc. Hnoi yie gorngv taux dongh saeng naaic, gaax ninh mbuo hiuv duqv nyei fai? Meih mbuo hiuv nyei fai naaiv nyei? Dongh saeng nyei mienh m'sieqv longc m'sieqv, m'jangc longc m'jangc nyei mienh. Eix leiz se dongh wuov nyungc setv nyei mienh. Maaih leiz longc doic, maaih leiz dorng duqv jaa. Mv baac zinh ndaangc wuov norm Pope wuov weic zuqc ninh mbuo dongh wuov conservative wuov guanh sienx gan Ging-Sou nyei mienh hingh mingh. Liuz nor dongh wuov ninh mbuo liberal nyei Christian wuov deix Giduc mienh, dongh maiv gan Ging-Sou nyei Giduc mienh, zunc baamh gen zunc waac sic nyei mienh, guaix gorngv nqemh wuov deix naaic benx wuov doix nzorng mienh, waaic mienh, mv maaih hnamv nyei mienh, mv maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh. Mbuo oix bun zuiz hingh, oix bun waaic nyei jauv hingh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix souv yiem haaix. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv taux Ziouv Yesu daaih hnoi, mbuo ganh oix zuqc dau deix waac bun Tin-Hungh. Meih sienx Yesu nyei mienh, meih souv yiem haaix? Mienh waaic mienh weih gormx mbuo norm ziangh hoc, mbuo oix souv yiem haaix? Nziex maaih norm hnoi haaix dauh gan Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo daaih zorqv zunh zien Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo daaih zorqv. Ih hnoi yie oix meih mbuo jangx jienv naaiv zueiz naaiv nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo ndaam mengh mbuo laengz benx gan longx Ging-Sou nyei mienh naaic, oix zuqc daux gaux, mv dungx la'kuqv. Tov Tin-Hungh goiv yienc norm deic-bung. Mv gorngv nor maaih norm hnoi naaic, mbuo kouv aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jangx jienv naaiv. Jiex mingh da'faam norm hoc-dauh, Ging-Sou hnangv naaic gorngv, da'faam norm hoc-dauh se gorngv taux maiv dungx ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Se yiem mbuo nyei Ging-Sou dongh jang wuov yiem 14 yiemc wuov, Bide Sou wuov oc. Naaiv benx da'faam norm hoc-dauh. Gorngv heuc maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnyouv hanc zoux naaic maaih hnyouv eix leiz. Hnyouv hanc zoux nyei jauv naaic zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Hnyouv hanc zoux nyei mienh naaic ei zuiz nyei jauv zoux. Yiem Gaa^laa^tie 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc gorngv taux gorngv, heuc mbuo mv dungx nduov mbuo ganh. Mbuo mv maaih haaix dauh nduov duqv Tin-Hungh zuqc. Haaix dauh zuangx haaix nyungc, oix siou duqv wuov nyungc. Se gorngv ih zanc mbuo zuangx zuiz nyei nyim, taux setv mueiz mbuo siou daaih zuqc daic. Mv baac haaix dauh zuangx dongh wuov zien nyei leiz nyei nyim, haaix dauh ei Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux kuv sic nyei mienh, wuov dauh oix duqv ziangh jienv, wuov dauh oix duqv orn-lorqc. Yiem E^fe^so 2 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc, jiex mingh norm slide wuov, ninh gorngv taux oc, mbuo zinh ndaangc naaic mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo yaac hnangv nor zoux waaic. Mv baac ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, mbuo duqv mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc aqv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, heuc mbuo maiv dungx aengx hnangv nor zoux mingh aqv. Mbuo mv dungx aengx hnangv zinh ndaangc nor zoux mingh, weic zuqc mienh ei ganh nyei aapv eix zoux nyei mienh naaic, bun Tin-Hungh nouz. Mbuo zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mbuo maiv oix Tin-Hungh nouz mbuo naaic, mbuo maiv dungx sueih mbuo ganh nyei aapv eix zoux. Yiem da'feix zaang 17 taux 24 yiemc, yie cuotv zunv gorngv naaiv yie mv doqc, mv baac mbuo mangc jiex mingh wuov norm slide. Ninh gorngv, heuc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux. Mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc naaic, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx mienh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem naaiv Ging-Sou yie doqc hnangv naaiv oc, yie doqc yietc nqanx. Ninh gorngv, weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo. Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se dorng jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei puix duqv, oix zuqc zoux daaih doix Tin-Hungh nyei zien leiz. Meih zoux nyei oix zuqc zoux daaih doix Tin-Hungh nyei zien leiz, puix duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv hnangv haaix nor? Ninh gorngv weic zuqc baamh mienh naaic maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic daaih hnangv naaic. Ninh mbuo daaih hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, ninh mbuo daaih hnangv nor naaic, ninh mbuo nyei nature, ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei eix daaih hnangv naaic. Mv baac meih caux yie naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx cing-nzengc nyei mienh, mv dungx aengx hnangv nor ei jienv zoux aqv. Meih caux yie naaic, Tin-Hungh nzaaux mbuo mi'aqv, cing-nzengc mi'aqv. Mbuo mv dungx aengx hnangv nor ei jienv zoux mingh aqv. Mbuo hnangv nor ei jienv zoux mingh naaic, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz mbuo. Yaac mbuo oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc. Wuov norm jiex mingh wuov norm slide wuov, oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc, bun mbuo haih duqv siang-maengc. Weic zuqc mbuo nyei loz-maengc naaic kungx bun mbuo ei jienv mbuo ganh nyei aapv eix zoux, zoux waaic, zoux laih hlopv, zoux mv cing-nzengc. Mbuo oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc. Mbuo oix benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo zuqc guangc. Mv guangc mv haih cing-nzengc. Hnangv mbuo nyei lui-houx nor, se gorngv mbuo zuqv yietc hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc, hnangv loz-hnoi mbuo nor, yiem mbong wuov, yietc hnyangx naaic, maaih deix maaih yietc yiemc, butv-zoih mienh nor maaih i yiemc, camv taux buo yiemc. Yietc yiemc lui-houx naaic, aengx zoqc yaac i hlaax mingh lorz juqv hlaax nyieqc cingx nzox nzunc. Mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor, dorh daaih beiv ih zanc mbuo taux mv duqv fatv naaiv. Haaix zanc zuqc nem jienv mbu'zorng yiem hnangv oc. Hnangv nor mbuo nyei loz-maengc naaic hnangv nor, maaih zuiz nyei maengc, laih hlopv maengc. Se gorngv mbuo dorh daaih beiv ih zanc, gorngv taux lui-houx nyei jauv, mbuo dorh daaih beiv ih zanc nor, mbuo mv oix hnangv nor zuqv nyungc lui-houx aqv. Mbuo gaanv jienv zuqv i buo hnoi zungv gaanv jienv oix tiuv aqv. Maaih deix naaic mienh oc, yietc hnoi zuqv yiemc, yietc hnoi maaih deix zuqv ziex yiemc. Yie gorngv nyei eix leiz se Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc se laih hlopv nyei maengc, maiv cing-nzengc nyei maengc. Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc guangc nqoi, heuc mbuo oix zuqc zipv siang-maengc. Mbuo oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc. Mbuo zuqc zipv siang-maengc naaic hnangv nor, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei zien leiz, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mangc deix ga'ndiev wuov kang mangc gaax oc. Ninh gorngv, mbuo ei mbuo ganh nyei apv eix ziangh nyei mienh, ei mbuo nyei loz-maengc ziangh nyei mienh. Hnangv haaix nor ninh gorngv, gunv zoux gunv waaic. Baac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, maanc-maanc ziouc waaic nzengc nyei. Ninh gorngv meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc nyei. Loz-maengc naaic maanc-maanc ziouc waaic. Hnangv mbuo butv faang lo haaix, hnangv mbuo butv cancer lo haaix, kouv jaang nor, ninh butv diqv dien pokc, cuotv diqv dien nongc, zoux mingh zoux daaih huv jienv mingh. Maaih deix ziangh hoc oc, mbuo ndau butv norm domh mueic, fai ndau ziepc gorqv taqv diqv dien, haiz sieqv nyei nyaiv hnoi, dinh hnoi gunv zoux buatc gunv taqv jangv. Zuiz naaic hnangv nor, mbuo mv sienx. Kouv jaang aqv, diqv dien hnangv. Mv benx haaix nyungc, zorqv nyungc zeiv maah. Mv bieqc hnyouv nor, yie zorqv nyungc zeiv maah. Beiv hnangv mbuo hopv diuv oc. Hopv deix baav naaic, mv nungx hopv nquin naaic, mv benx haaix nyungc lorqc. Hopv aqv, hopv aqv. Zoux zoux aqv, benx wuov heuc alcoholic wuov. Zoux mingh zoux daaih aqv, ndie-sai gorngv wuov, diuv buangv nzengc, meih nyei hlaan mangc gaax waac. Mangc gaax meih nyei piou, mangc gaax meih nyei hlaan hmatv jieqv nyei. Meih oix zuqc guangc oc, mv guangc lauh daic aqv. Zuiz nyei jauv naaic hnangv nor, da'faanh duqv deix bieqc daaih yiem jienv aqv, butv jienv mingh. Hnangv naaic, zuiz naaic mv haih yiem mbuo nyei maengc. Gorngv zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic, da'kouv aqv. Jiex mingh fih hnangv nyei borqv jienv oc, ninh gorngv, wuov norm slide ninh gorngv heuc mbuo hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei loz-maengc aqv. Mbuo guangc liuz mbuo nyei loz-maengc, yiem 23 yiemc Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv heuc oix zuqc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangx ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc ni. Guangc liuz loz-maengc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, cingx daaih haih cing-nzengc. Hnangv mbuo zuqv gau wuov deix lui-houx zueiz, i buo hlaax nyieqc fai orqc, norm baav อาทิตย์ fai orqc, i buo norm อาทิตย์, liuz mbuo oix duqv ndaang nor hnangv nor, zuqc jeiv guangc mingh, nzaaux nzengc sin, zorqv siang-lui-houx zuqv jienv, zorqv wuov nzaqv nzaqv jienv, nzaqv nzaqv jienv. Zorqv maiv gaax nzaqv nzaqv jienv nor, mienh yiem fatv naaiv, uv, ndaang nyei. Mbuo heuc maaih deix mienh gorngv ga'naaiv ndaang. Liuz aqv, mienh gorngv, nzuonx hnoi hnangv Janx-Meigaa nor, gorngv, uv, meih dorngh, meih dorngh. Mbuo buatc nyei orqc, zien nyei mv zeiz. Mbuo oix mbuo nyei maengc cing-nzengc naaic hnangv nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nzaaux mbuo cing-nzengc, longc Tin-Hungh nyei waac, zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Jiex mingh da'feix nor, dauh gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc. Mv nzunc mbuo gorngv taux cing-nzengc, yiem 16 wuov yiemc, gorngv, Yie zoux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc. Saax ganh cing-nzengc daaih weic zuqc yie nyei se cing-nzengc. Maiv dungx laaix nyorng ndau nyei haaix nyungc ga'naaiv bun ganh maaih uix. Yie zoux Ziouv, dongh dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih weic zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Loz-hnoi Tin-Hungh gorngv naaiv deix waac mbuox I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh heuc ninh mbuo da'faanh yiem ndau nyei nyungc-nyungc gaengh gueiv saeng-kuv dongh wuov maaih uix nyei ga'naaiv heuc ninh mbuo maiv dungx nyanc. Nyanc naaiv lorqc bun ninh mbuo maiv cing-nzengc. Bun ninh mbuo maiv cing-nzengc bun Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc benx maiv cing-nzengc nyei mienh bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh hatc mv deix waac. Se gorngv haaix zanc I^saa^laa^en Mienh maiv mbuoqc, maiv ei, maiv muangx nor, ninh mbuo benx laih hlopv nyei mienh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Hnangv naaiv Bide fih hnangv nyei jangx mbuo doqc wuov zaang Ging-Sou wuov oc. Bide cingx daaih aengx dorh daaih beiv bun mbuo mangc taux zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mv bun ninh mbuo nyanc mv deix ga'naaiv, ziouc mv bun ninh mbuo mv zuqc benx laih hlopv nyei mienh. Bide gorngv taux ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz cuotv daaih, hnangv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nor, benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn, Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Liuz, mbuo maiv haih aengx zoux jienv zuiz mingh aqv. Mbuo maiv haih nyanc dongh wuov maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv, maaih uix nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo maiv haih nyanc mienv nyei, sipv mienv nyei orv, maiv haih hopv diuv, maiv haih buov in dongh wuov laih hlopv nyei ga'naaiv, zoux bun mbuo nyei maengc maiv cing-nzengc. Gorngv Tin-Hungh dongh cing-nzengc wuov dauh heuc mbuo cuotv daaih yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei mienh. Se gorngv haaix dauh nqemh maiv muangx maiv ei nor, mbuo ganh bun mbuo maaih uix. Mv daan hnangv naaiv, hnangv cing-nzengc nyei jauv maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mv cing-nzengc. Nyanc hopv nyei ga'naaiv maaih deix zoux bun mbuo mv cing-nzengc. Mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic yaac zoux bun mbuo mv cing-nzengc. Maaih hnyouv eix leiz mbuo mengh baeqc naaic fai? Mbuo gorngv nyei waac mv cing-nzengc se gorngv waac laih hlopv, gorngv waac zaanc waac cou, hemx mienh, zioux mienh, naaic maiv cing-nzengc. Sienx nyei fai? Mbuo sienx Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo zoux nyei sic mv cing-nzengc haaix nyungc? Mbuo saauv mv zienx oc. Mingh hienx auv hienx nqox, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux mv cing-nzengc. Mingh caux mienh qangx heix, dongh wuov yiem hopv diuv nyei dorngx, mingh ngaanh nyei dorngx oc. Hopv diuv dorngx nor mbuo mv nangc hiuv, mv baac ih zanc nor mbuo gorngv ngaanh. Deix jauv yietc zungv mbuo zoux nyei jauv naaic mv cing-nzengc bun mbuo, mv cing-nzengc bun Tin-Hungh. Mienh leih auv leih nqox se laaix mingh ngaanh nyei jauv gauh camv jiex. Yiem naaic nyiex, nyiex duqv qox, liuz i gox zuqc bun nqoi. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix jauv naaic maaih uix. Tin-Hungh oix mbuo zoux cing-nzengc bun ninh. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa 4 zaang 3-5 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv. Ninh oix meih mbuo zoux cing-nzengc, simv nqoi hienx nyei sic. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix gunv ganh nyei sin, maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nor ni. Tin-Hungh oix mbuo zoux cing-nzengc, mbuo mv haih ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Jiex mingh mbuo hnangv nor haih gunv mbuo nyei maengc, hnangv nor maaih doix-dangc nyei maengc, hnangv nor haih fioux mbuo ganh cing-nzengc. E^fe^so 5 zaang 15 taux 18 yiemc gorngv heuc mbuo oix zuqc maiv dungx zoux mienh hngongx mienh, heuc mbuo oix zuqc faix fim hnangv nor yiem seix zaangc, hnangv nor longc horpc mbuo nyei ziangh hoc. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh nor, la'guaih yiem la'guaih ziangh. Heuc mbuo oix zuqc benx maaih cong-mengh nyei mienh, mv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Mbuo oix zuqc maaih gunv goux nyei jauv, oix zuqc faix fim nyei jauv. Jiex mingh wuov, Singx Nzung Sou 119 zaang 105 wuov yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se hnangv daang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Mbuo baamh mienh mbuo longc daang zoux haaix nyungc lungh muonz zanc tengx mbuo haih simv waaic nyei jauv, la'hlopv nyei jauv, zorqv nyungc zeiv oc. Se gorngv mv norm qongx naaiv lungh muonz zanc mv maaih daang oc, mapv hmuangx nyei, mbuo haih mangc duqv buatc mv deix eiv yiem naaiv nyei fai? Mbuo mangc mv buatc. Mbuo la'guaih huaax jienv mingh nor, dangh mbuo ndiqv zuqc zoux mbuo ganh mun oc. Mbuo yangh jauv naaic mbuo loz-hnoi fai mbuo zanc maaih ga'naaiv yiem jauv haih zoux mbuo mun. Mbuo yaac mangc mv buatc se gorngv mbuo mv maaih daang nor, maaih nqaiv lo haaix, mbuo yaac haih caaiv zuqc. Ni mbuo longc daang naaic tengx mbuo simv deix la'hlopv nyei jauv, waaic nyei jauv haih zoux hoic zuqc mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv daang ziux mbuo nyei jauv naaic maaih haaix nyungc eix leiz, tengx haaix nyungc mbuo, se dorh mbuo, tengx mbuo haih simv waaic nyei jauv, tengx mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv haaix nyungc haih hoic zuqc mbuo nyei maengc, hoic zuqc ganh dauh nyei maengc, tengx mbuo haih simv cuotv zuiz nyei jauv, tengx mbuo haih simv dongh wuov maiv cing-nzengc nyei jauv, koi mbuo nyei m'nqorngv-famv, koi mbuo nyei m'zing, bun mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc mbuo zoux nyei jauv mv tengx mbuo, mbuo haih hiuv duqv naaiv. Liuz jiex mingh wuov kang yiem Aamotv Sou 7 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc, yie zunv gorngv duqv. Yiem naaiv zaang Ging-Sou se biux mengh mbuox mbuo taux Aamotv se ninh benx dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mv baac jiez gorn Aamotv ganh gorngv yiem 1 zaang wuov, ninh gorngv ninh yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei dorn fai fun-faqv, yaac mv zeiz sai mienh nyei fun-faqv. Ninh se benx pou-tong mienh, benx guanh naaic I^saa^laa^en Fingx hnangv. Aeqv, ninh nyei gong naaic, ninh nyei die ninh maa daaih yungz ngongh, yungz ba'gi yungh. Aeqv, dongh wuov zuangx, ga'naaiv zuangx nyei mienh. Ninh gorngv ninh se benx wuov mangc yungh nyei mienh, yaac benx dongh wuov fioux ngongh nyorx biouv nyei mienh, ngongh nyorx gorn mienh. Mv baac maaih hnoi nor, Tin-Hungh daaih heuc ninh mingh douc waac bun I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh daaih taux lorz ninh nyei ziangh hoc aqv, Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh buatc. Buatc Tin-Hungh nanv jienv yietc diuh hlaang, gorngv dingc zaqc nyei hlaang, aeqv, daaih mingh ndorqc wuov I^saa^laa^en nyei singx dinc, ndorqc wuov, ndorqc, ndorqc mangc gaax hnangv haaix nor. Liuz aqv, ndorqc liuz nor, Tin-Hungh naaic gaax, Aa^motv, Aa^motv aac, meih buatc haaix nyungc ga'naaiv? Aa^motv gorngv, Yie buatc diuh dingc zaqc hlaang. Tin-Hungh gorngv, Yie oix ndiux naaiv diuh hlaang yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, yie nyei baeqc fingx wuov. Weic zuqc naaiv diuh hlaang oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo maiv zaqc, ninh mbuo pien yie nyei zien leiz. Yie nyei zien leiz se beiv taux naaiv diuh hlaang. Ninh mbuo maiv gan maiv ei, ninh mbuo mingh pien, ninh mbuo zaangc baaix hih guaiv mienv, zoux laih hlopv nyei sic. Ih hnoi yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo oix zuqc kouv. Tin-Hungh dorh diuh dingc zaqc hlaang daaih ndorqc I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh pien Tin-Hungh nyei zien leiz. Ih hnoi maaih haaix nyungc ga'naaiv njaaux taux mbuo, se gorngv haaix dauh mbuo nyei maengc mbuo pien Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo zuqc dingc zuiz. Hnangv nor mbuo buatc taux Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo maiv haih pien mingh zaaix mingh mbiaauc. Se gorngv mbuo pien Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo oix zuqc dingc zuiz. Yesu gorngv mbuox sienx ninh nyei wuov deix Yiutai Mienh, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Bungx nqoi mbuo yiem zuiz, bungx nqoi mbuo yiem siouc kouv nyei jauv. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang da'9 caux 11 yiemc gorngv, Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ganh nyei jauv cing-nzengc? Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Mbuo maaih nduqc diuc jauv haih bun mbuo nyei maengc cing-nzengc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv zien leiz zoux. Liuz mbuo cingx daaih mv zoux zuiz. Mbuo oix zuqc zaangh Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc siou Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac zoux dang dorh mbuo nyei jauv, zaangv mbuo, goux mbuo oc. Hnangv wuov diuh hlaang nor, mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se hnangv yietc diuh hlaang dingc mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo ngau mingh haaix bung, laih mingh haaix bung. Hlaang se benx dingc zaqc nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv haaix zanc mbuo pien Tin-Hungh nyei waac, mbuo baamz zuiz. Mbuo oix zuqc yangh zien Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, ih hnoi setv mueiz nyei waac, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, heuc weic naaiv, heuc mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh. Ninh gorngv yiem Ko^lin^to Sou oc, da'10 zaang 31 taux 32 yiemc. Ninh gorngv, Weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Mbuo oix maaih doix-dangc nyei maengc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Norm-norm ziangh hoc mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ndorqc hlauv, daaih zaangv mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih mv baamz zuiz. Mbuo buatc taux Ko^lin^to Sou gorngv duqv mengh gau orqc, liemh jienv nyanc nyei jauv, zoux nyei sic, hnangv. Mbuo nyanc nyei, hopv nyei, caux jienv mbuo zoux nyei jauv, mv dungx zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mv dungx zoux pien Tin-Hungh nyei leiz, mv dungx nduov ganh dauh baamz zuiz caux jienv. Daqc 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 daaih hopv deix diuv, hopv deix baav mv benx hnyouv lorqc. Sienx Yesu naaic sienx guai deix maah, hngongx haic. Sienx gau naaic liemh mv haih caux doic ni. Nyanc haaix nyungc yaac gorngv nyanc mv duqv naaic, ziouc ganh ndongc naaic huv. Sienx duqv hngongx daic. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mengh mengh nyei gorngv, heuc mbuo nyanc nyei, hopv nyei, caux zoux nyei jauv naaic, mv dungx nduov mienh, bun mienh caux jienv mbuo baamz zuiz. Meih oix ndortv deic nyuoqc, meih ganh ndortv. Meih mv dungx nduov ganh dauh caux jienv meih ndortv. Nduov mienh caux jienv ndortv, dingc zuiz i gouv caux jienv. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux orqc, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv orqc, jiex mingh mv deix Ging-Sou tengx mbuo cuotv za'eix benx advice nyei jauv, tengx mbuo daav za'eix orqc. Yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 21 taux 22 yiemc ninh gorngv, heuc mbuo oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi ni. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc sic. Seix mangc nyei eix leiz se biux mengh gorngv oix zuqc maaih soux mouc, oix zuqc maaih gunv goux nyei jauv. Hnangv mbuo hietv nzauv nor, mv dungx ba'laqc hietv nzaaih, hietv nzaaih mv benx nyanc, hietv nzauv mv gaux yaac mv benx nyanc. Seix mangc nyei jauv se oix zuqc maaih สามสิ่ง orqc. Mbuo gorngv heuc zoux sic สามสิ่ง nor fai? Mbuo zoux hnyouv oix zuqc samx mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor zoux duqv horpc. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, bun cong-mengh mbuo. Mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc, mbuo zuqc mangc gaax, naaiv mbuo zoux naaiv tengx duqv yie nyei fai, tengx duqv ganh dauh nyei fai, haih hoic zuqc yie fai, hoic zuqc ganh dauh fai. Se gorngv mbuo mangc liuz, mbuo samx liuz gorngv, o, hnangv nor naaiv haih hoic zuqc mbuo, hoic zuqc ganh dauh, mbuo mv zoux aqv. Zorqv nyungc zeiv hnangv mbuo buov in-mbiaatc orqc. Mbuo buov in-mbiaatc naaic aqv, se gorngv mbuo yietc dauh die buov naaic, mbuo nyei fu'jueiv yaac buov nzengc aqv, mv zeiz? Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox yaac buov, mv zeiz? Hnangv haaix nor buov? Eix leiz se ninh mbuo zueiz mbuo nyei ga'hlen, mbuo buov naaic ninh mbuo tauv qiex sorqv bieqc. Mbuo nor butv nui daaih hor cuotv, ninh mbuo sorqv bieqc. Dinh hnoi ninh mbuo butv cancer daaix mbuo. Naaiv deix jauv naaic, Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc longc cong-mengh. Jiex mingh ga'ndiev wuov yiemc, Fei^li^poi Sou gorngv mbuox mbuo, da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, Yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Ni, yaac mbuo zuqc dorh deix jauv daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Longx nyei haih ceix mbuo, haih tengx mbuo nyei, siou jienv daaih daaih longc dorh mbuo nyei ziangh maengc tengx mbuo. Mv baac waaic nyei mv tengx mbuo nyei wuov deix naaic, mbuo oix zuqc simv nqoi, mv dungx zuotc. Baulo fin-saeng kuinx mbuo haaix nyungc longx nyei jauv naaic heuc mbuo oix zuqc siou jienv. Haaix nyungc mv benx waaic nyei jauv, mbuo mv dungx dorh daaih longc. Nor mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Hnamv daaih mbuo dingh naaiv aqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo.